hommik. Kell on 8 läbi, lahkun siis siit Gonzalesest. Joh, ei tii, kus üks härrasmees norskas öösel seal toas. Kui 2 paiku ärksin ülesse ja no enam tagasi magama ei jää. Kurat, see lasi niimoodi, et voodi ka värises. Panin vahepeal kõrvaklapid kõrva, kuulasin muusikat. Nii kui tekkis vaiksem hetk seal muusikaga, jälle kuuled seda norskamist läbi. Ma isegi käisin väljaspool tuba vaatamas, et seal eespool oli kohviku osa. Et kas seal on mõni koht, kus saab rahulikult magada. Ja siis polnudki midagi teha. Ma mõtlesin, ma ei hakka 2:30 öösel ka jalutama ja kuulasin muusikat ja vaatasin YouTube'i ja õnneks tal siis mingi 4:30 paiku läks uni ära ja mingi aeg läks minema. Et selle pausi ajal, millal tal uni ära läks, õnnestus mul juba magama jääda ja siis sain jälle mõned tunnid magada. Igal juhul. Eilne päev võtame kokku selliselt. Väga palju uut rahvast on lisandunud. Ikkagi ülipalju. Siis päev möödus suuresti läbi minnes nendest laudakooperatiividest ja sõnniku lõhn oli konstantselt ninas. Ja isegi praegu ma olen 300 meetrit jalutanud ja jälle on see tuttav sõnniku lõhn. Siit peaks olema 80 midagi kilomeetrit. Vaatame, kaugele täna jõuame. Jällegi plaani konkreetselt pole. Palju turistikamaks on muutunud, vähemalt eilne päev oli, et neid templi inimesi, kes oma teenuseid pakuvad, ma arvan, et viimase 25 kilomeetri jooksul ma nägin neid rohkem kui viimase 600 kilomeetri jooksul. Palju tekkis neid iseteenindusautomaate, kus said omale juua ja krõpsu osta. Oluliselt rohkem on neid, ei teagi, kuidas neid nimetada, neid siis kirikuid või muid selliseid traditsioonikohti, kuhu inimesed jätavad siis oma mingisuguseid märkmeid. No kirik ei ole ka õige sõna, et see võib-olla kunagi oli kirik, aga see, et tal rist katusel on, ma ei tea, kas see sellest kiriku teeb. Igal juhul eilses videos oli ka üks hoone, kus oli rist peal ja seal sees oli siis ilge hunnik igasuguseid post-it note'id täiskirjutatud inimeste poolt. Ja siit ma kohe näen, palju on jäänud. 83,97 ja no nagu näha, siis lehmasõnnik ei ole meid endiselt veel jätnud. Oot. Ja muidugi tänud neile inimestele, kes on jätnud kommentaare. Teile ma juba videos ka korra ütlesin, et saab siis selle kaamera käest ära panna, kui Santiagosse jõuan. Pole seda tunnet ja tahtmist ega viitsimist neid videosi siin vorpida. Aga siis eile parasjagu keegi lahke inimene jättis kommentaari, et nii lahedad videod nagu ise jalutakse, väga hästi tehtud. Ja siis kohe siin, kohe palju parem tunne. Kohe kuidagi tekib seda uut energiat või tahtmist nende asjadega nagu edasi toimetada. Seega tänud. Ja üks asi, mis peab välja mõtlema, on see, et Santiagost lähen edasi Portosse, teen seda teed seal tagurpidi, ranniku teed. Ja ma ei ole suutnud veel ära otsustada, et kas ma selle video tegemisega siis jätkan või ei jätka. Mida ma seal näitan või ei näitaks, mida ma räägin või ei räägi. Paradoksaalselt on see niimoodi, et iga hommik hakkab niimoodi pihta, et ma ei viitsi, mis ma ikka räägin. Ja siis kuidagi päeva peale lihtsalt teed. Õhtul paned videot kokku, siis mõtled, tegelikult ei saanudki üldse nii halb, on ju.
Ja siis niimoodi nüüd päevast päeva. See otsus tuleb nüüd siin järgmise 2 päeva jooksul vastu võtta. Ja kes neid videosi siis on vaadanud, võite siis ka kommenteerida, et mis teie arvate ja mida te tahate, et ma rohkem näitaks või vähem näitaks või üritame selle siis koos kuidagi välja mõelda. Aga praegu jätkan seda siis jalutamist ja vaatame, mis meil siis tänase päeva peale juhtuma hakkab. Sellised lahedad kujukesed siis tee ääres. See, et siin sellised sildid on, see on võrdlemisi tavapärane. Aga mis minu meelest on lahe, on see, et siin tee ületuse juures mõlemal pool seal on näha neid valgeid, ma ei tea, kuidas neid nimetatakse, et sõidad üle, siis autoga sõites tunned ratastes ja kuuled ka. Ja teiselt pool on täpselt samamoodi. Ehk kuna ta siin natuke selline kurvi peal on, et siis autojuhte sunnib see natukene hoogu maha võtma. Ja samas mina, kes siit üle tee peab minema, sinna nurga taha ei näe, siis ma kuulen ka auto toimima. Ja minu meelest see on päris lahe. Mõned kilomeetrid oleme siit juba edasi liikunud. Vaatame, palju meil siis jäänud on. 80 ja näeb siis see praegu välja siin selline metsavahe salu ja liiga palju ei ole muutust ei pinnases ega maastikus olnud. Vahepeal on mingid väiksemad üksikud lõigud, mis erinevad, aga suures plaanis enam-vähem selline on. Ikka täna on mõelnud natukene selle peale, et öeldakse, et siin Caminol peaks võtma rahulikumalt ja nautima ja hindama erinevaid väikseid asju. Ja siis ma jäin mõtlema selle peale, et tegelikult neid asju, mida hinnata, on niivõrd palju ja ka sellised, mis tunduvad täiesti tühised. Näiteks praegu jalutan siin kuskil Hispaania metsade põldude vahel, vaatan samal ajal telefonist rallit. Vähe sellest, et need autod kihutavad kuskil seal 180 km tunnis Sardiinia metsade vahel. Telepilt tuleb reaalajas meieni. Mina olen siin kuskil metsade vahel. Vaatan kõike seda. Iga päev olus tundub see täiesti nagu normaalne. Selles mõttes, et mis seal erilist on ja võib-olla oled isegi pahane, kui see ühendus natukene hakib. Aga miks mitte hoopis sellistest väikestest asjadest rõõmu tunda ja mõelda, et see tegelikult ei ole üldse tavaline, et sellised asjad praegu võimalikud on. Maailmas on praegu küll ja küll kohti, kus käiakse siiamaani tavalistes vanades puidust peldikutes. Meil pole isegi vesiklosette ja meie siin jalutame internet taskus, telefon taskus ja ei oska isegi ka seda hinnata. Proovime siis märgata neid väikseid asju, mis tunduvad nii iseenesestmõistetavad. Arvan, tegemist on siis mingisuguse kohaliku piimatootja reklaamiga. Mõte on muidu iseenesest maru lahe, selliseid pinke, mis vaatavad, on ennemgi nähtud. Aga see vaade on selline, no jällegi, olin ütlemas, et vaade on selline küsitav ja mitte võib-olla nii hea ja võrreldes nendega, mis siin varem on nähtud üle orgude ja kaugele näha, aga samas võiks ju pingi pealt vaadata ka kiviseina.
et see, et selline vaade ja mäed kaugemal on, mis seal siis tegelikult viga on? Pole ju mitte midagi. Päris naljaks. Kivide peale tehtud sellised mõnusad loovad sillid. Üks asi, mida on siinpool nüüd olnud rohkem kui varasemalt, on koerad ja lahtised loomad. Ma arvasin, et nendest koertest saab suurem probleem, sellepärast, et kuskilt oli ennem kuulda mingisuguseid hirmujutte, kuidas lahtised külakoerad terroriseerivad inimesi, hauguvad ja ei lase mööda. Mul ei ole sellist olukorda kordagi olnud. Võib-olla üks kõige, mitte küll hullem, aga selline natukene ebamugavust tekitavam oli siis, kui ma jalutasin mööda ühest lehmakarjast ja seal koerad valvasid ja üks koer siis sai oma sellest aiast välja ja tuli võrdlemisi lähedale. Aga need, mis siin külas on, need enamjaolt tihti lihtsalt magavad. Nad ei viitsi isegi silmi lahti teha või pead tõsta. Või juhul, kui nad liiguvad ringi, siis nad on hästi elevil, hästi sõbralikud, tahavad, et neile pai tehtaks. Eks seda probleemi, et peaks mingist külast nii-öelda kätevärinaga läbi minema, seda ei ole mul veel kordagi olnud. Ja ma millegipärast arvan, et ei tule ka, et see kurjade koerte teema on ilmselt siis ajas saanud mingisuguse lahenduse. Või nii nagu ilmaga on mul ka lihtsalt vedanud. 75,2 kilomeetrit on siis jäänud. Ma arvan, et võrreldes eilsega on kõike vähem. Kell on 10:41, jalutan nüüdseks siis pea natuke vähem kui 3 tundi. Inimesi on oluliselt vähem. Ma arvan, et see teooria ja põhjus on selles, et mina läksin Ponta Marinist mõned kilomeetrid edasi, üks siuke tunnikene. 1,5. Ja kuna suur hulk Sarriast alustanud rahvast hakkab jalutama kuskil 7, pool 8, siis kogu see rahvamass on mul tegelikult selja taga. Ja need üksikud, keda ma olen näinud, on just need samad, kes siis kas alustasid koos minuga või siis on need, kes teevad seda pikemat maad ja on harjunud hommikul varem alustama. Siis neid nii-öelda laudakooperatiive on vähem. Kohe päeva alguses olid mõned, aga pärast seda nüüd siin jälle pikalt pole vahepeal olnud. Maapind on oluliselt vähem vaheldusrikas, ehk ta pigem on ikkagi asfaldine. Või on siis, kui mitte päris selle asfaldi peal kõndimine, siis on asfalti kõrval selline asfalteeritud kõnnitee osa. Ei ole näinud ühtegi sellist turismiga tegelevat inimest või isegi ka selliseid automaate.
pole ühtegi seda tembeldajat või siis teine variant on see, et nad ei ole lihtsalt veel kohale tulnud. Ehk et kui peaks soovitama, mida jalutada, siis mulle tundub, et siin selle Prantsuse tee peal on üks kümmekond hästi lahedat ja mõnusat sukest päevast etappi. Aga siis vahepeal on ka palju sukest küsitavat. Ehk ideaalne oleks see siis teha enam-vähem autoga niimoodi, et sõidad sinna lahedasse kohta, päev otsa jalutad, siis sõidad jälle paarkümmend kilomeetrit edasi, teed jälle selle laheda sutsaka ja siis jälle edasi, et kuigi arusaadav, et see ei ole see Camino, aga tundub, et ta käib kuidagi vaheldustega, et ma ise olen tähele pannud, et ma ükspäev ütlen, et maailm on kõige lahedam, siis järgmine päev on suhteliselt mõttetu. Siis tuleb jälle, see on päris lahe, nii palju uut, siis tuleb, jälle suhteliselt mõttetu, tavapärane. No ja siin on nüüd seda teed näha, mis ma mõtlesin, milline ta enamus välja nagu näeb, et paremal pool on asfalttee ja siis siin vasakul pool on selline kõnnitee osa, mis on minu meelest muidugi võrdlemisi haruldane nähtus, sest ma ei mäleta küll varasemalt, et oleks liiga palju sellist kõnniteed väljaspool külas ei just olnud. Okei. Vaatame, jalutame siis siin uhkes üksinduses edasi. Tänane päevaplaan on 31 kilomeetrit. Ehk et siis veel on siit aega teha seda tipatapet. Tundub, et tegemist on mingisuguse keskusega, et siin saab kuskil metsa alt telkida ja mingisugune ujula on ja nüüd pargipinke siin metsa all natuke nägime. Hobustega saab sõita ta. Ja siis on sellised ääred siin hooldamata. Selline tunne, nagu poleks hooaeg veel pihta hakanudki. Aga see on kuidagi siin Hispaanias saanud selliseks tavapäraseks, et sul justkui mingisugused asjad töötavad, aga siis on midagi jäänud nagu tegemata, et see viimane lõpp on jäänud tegemata. Et tegelikult oleks ju mõnus kõik ilusasti ära niita, kui asi nagu toimiks, et miks ta nüüd osaliselt on ja osaliselt ei ole. Ja siin on mingisugune infopunkt. Ja siin saab jälle templeid. Et nende templitega on see lugu, et väidetavalt peab varem oli niimoodi, et viimased 100 kilomeetrit siis peab koguma 2 templit päevas ja siis sa saad oma komposteela. Aga siis nad tegid need reeglid ringi. Ehk nüüd on niimoodi, et 100 kilomeetri jooksul ükskõik millisel lõigul või millisel rajal kogud oma 2 templit ära ja siis saad oma selle paberi. Kuigi ma ei tea, ma julgeksin spekuleerida, et mina, kes ma ei ole 200 kilomeetri peale kogunud, et kui ma läheksin küsima, siis saaksin mina ka oma selle komposteela kätte. Et tegelikult see on ju põhimõtteliselt on tegu lihtsalt raha printimisega. Neil see oma hind sellel dokumendil on sentides. Ja ma olen suhteliselt kindel, et seda päris niisama sealt ei saa. Ma neid summas ei hakka välja ütlema, sest ma võin eksida. Aga see oli ikkagi päris märkimisväärne number. Ja vaevalt, et seal nüüd, kui me mõtleme selle peale, et 600 000 inimest aastas lõpetab selle ja suvehooajal on see enamus hulka, et siis mingisugune tädike loeb seal templeid ja kuupäevi kokku, et kas sul on ikka 2 või äkki on sul 100 kilomeetri peale mõnel juhul jäänud 1 puudu, et äkki on mingi teine 100 kilomeetrini lõik. Ma ei usu seda.
iseenesest siin on jälle selline ilus. Mul on niisugune tunne, et see hooaeg ei ole veel siin täitsa peale hakanud ja see asi siin alles läheb käima. Ja mis puudutab neid veekaeve, siis ma tegelikult just enne mõtlesin nende peale, et ega sa Riiast alates polegi neid väga palju näinud, et nüüd on siin 2 tükki väga lühikese ajaga. Aga ma arvan, et need on ka suhteliselt ainukesed. Mis meil on? Meil on 60... Lähme jalutame siit selle posti juurde. Neid on ka muidugi iga natuke aja tagant ja ma ei tea, kes siin nii täpselt neid vahemeid on välja arvutanud. 68 014. Ja kuskilt kaugelt tuleb mingisugune muusika. Vaatame, kas me selle algpõhjuse ka mingil hetkel ära näeme. Ma ei tea, kas kaameras jääb, aga mina seal kaugemal juba näen, et seal üks mängib usinasti oma pilli ja sealt see muusikas siis meieni jõuabki. Ja minu muusikaliselt mitte treenitud kõrva jaoks kõlab see nii, et ta on juba hommikust saati siin tublisti harjutanud ja vaikselt hakkab ära väsima. Aga ma talle euro annan, vähemalt teeb midagi ja lihtsalt ei istu niisama. Welcome. Oye, una pregunta. ¿Llevas pañuelos? ¿Españoles? Sí, me hacía falta un pañuelo. Pañuelo para mencionar. No, I don't know. Clicks, no tienes. Cleaner, no tienes. Oh, you want a cleaner? Sí. Oh, okay. Just wait. Etsin siis mina euro talle polnud esimene. Vähemalt teeb midagi. Sellisel juhul üldiselt pole ka kahju anda, kui natuke vaeva nähakse. Ja mööda minest tuli ka nohu peale ja sai teda seal salvrätikutega aidatud, nii et midagi head on täna jälle tehtud. Kui midagi rohkemat täna head ei tee, siis sellest peab piisama ja see on juba rohkem kui keskmisel päeval. Nii et. Aga siit jalutame edasi ja üks asi, millest ma ei ole veel aru saanud, on see, et mis asjad need siin on. Tundub selline täiesti metallist karbikene. Nendel peal on see Santa and Coal, aga see on neil kõigil, see pole ka nimeline. Kõik nad on mingisuguse sellise kivist aluse peal. Vaatame siin kohe järgmine. Siin teiselt pool ei ole ka nagu mitte midagi, millega need seotud võiksid olla. No võt. Iga näiteks aja tagant ei võta kinni, mis asjad need siis on. Ripptelgiga saab mõnusasti igale poole. Leiad mingisuguse aianurga, mingisuguse koha, kuhu seda kinni siduda ja mõnus pikutada. Aga ma olen jõudnud sellisesse kohta nagu Palas del Rey. See tee juhatab meil siit kohaliku kiriku juurest läbi. Aga tundub, et ikkagi peab selle päeva järgi vaatama. Mul on kahtlane tunne, et täna on laupäev ja sellest tulenevalt on natuke vähem neid kohvikuid siin lahti, kui siin olla neid võiks. Kuigi linn on iseenesest tundub suurem. Aga siit seda öeldes ma juba näen, et seal ees on mingisugune kohvik ja kell on saamas, vaid kell on juba 5 minutit 12 läbi, et paras aeg ka minule teha üks väike paus ja teha üks väike võiku ja
väike tee ja siis saab minna edasi. Võtsin mööda tänavat allapoole ja vahepeal näeb ka sellist teelistele suunatud poode, kus on siis võimalik osta erinevaid asju, millest puudust tunned. Mingid erinevad puhvsallid, kompiidid, mingisugused särgid, platad ja nii edasi. Aga ma olen siis jõudnud siia ühte kohvikusse. Teeme siis ise ka siin siis väikse pausi ja inimesed siin vist ootavad albergesse sisenemist. Ja, okei. Cerrado. No okei, no siia me siis ei lähe. Vaatame, kuhu me siis lähme. Ja mõtleme selle siin välja ja siis eks toon juba tagasi, kui kõht on täis. Tegelikult ikkagi ei õnnestunud siin Palas de Rey linnas süüa. No, ilmselt ma ei otsinud ka nagu piisavalt, aga silma ühtegi sellist kutsuvat kohta ei jäänud, kus oleks inimesed ees. 2 kohta astusin küll sisse, jah, seal mingisugused võikud olid väljas ja oleks saanud neid osta, aga ühes kohas vähemalt näiteks teed oleks eraldi pidanud siin sentide eest ostma, kuskil istuda ei olnud. Mõtlesin, okei, sinna ma ei jää, et liigun edasi. Siis ühes kohas samamoodi kaugelt vaatad, et on baar, et justkui uks on lahti, aga väljas on siis kõik toolid veel kokku pakitud kujul eelmist õhtust. Ja no nüüd ma olen juba siit linnast välja minemas. Ehk ei ole hullu. Võtame siis ette järgmise ettejuhtuva koha, mis on natukene väiksem ja kus on võib-olla natuke vähem seda turismivärki ja natuke mõnusam istuda ja puhata, et siin kuskil suure tänava ääres selga vastu kohviku seina toetada. No, niimoodi ka päeva ainukest puhkust võtta ei viitsi. Mingisugune päris lahe kujukene või kujukesed. Ilmselt on siin kujutatud mingid, ma ei tea, kas tantsivad või kuidagi sümbioosis nad siin omavahel on. Äkki on polverendur, äkki ei ole, äkki teevad mingisugust rahvatantsu. Aga vot ei tea, sellepärast, et ühtegi silti, mitte midagi pole. No võt, jääbki meile siis teadmata, mis asi see on. Silma jäi selline huvitav ehitusega. Ei oskagi öelda, mis asi on. Kuulsus. Sellepärast, et uks on, aga no treppi ega midagi ei ole. Ja see pole ainukene, mis siin on. Sellepärast, et seal taga on tegelikult üks samasugune ja ka seal. Täitsa huvitav. Mingisugused asjad need on, kuhu see sisse saamine ei ole võib-olla kõige kõrgem prioriteet. Jällegi midagi uut, mida pole enam näinud. Siin on jälle need samad. Need on need sisse pääsu juures. Küsisin nüüd nõu ChatGPT käest ja tuleb välja, et tegemist on sellise vilja ja toidu talletuskohaga.
ehk miks tal selline struktuur on ühelt küljest see, et need vahed siin väidetavalt lubavad sellel õhul paremini ringi käia ja sel kraamil siin ära kuivada. Ja see on igasuguste putukate ja mutukate vastu. Et väidetavalt siis hiired, isegi kui nad üritavad siit niimoodi üles ronida, siis nad päris selge ees või selge maa poole ronida ei suuda. Et sellepärast on need siis ka sellised välja ulatuvad, on ju. Vot, nagu toidu ladustamise kuurid, mida ilmselt tänapäeval väga palju ei kasutata, aga nii-öelda ajaloolistel põhjustel säilitatakse ja kui need juba olnud on, siis miks mitte. Päeva esimeses pooles siis rääkisin siin külakoortest. Siinsamas üks passib keset teed. Tal ei ole mingit tahtmist minust välja teha. Ja suuresti selline kogemus nende külakoortega ongi. Hetkel küll ei oskaks öelda, et vähemasti siin Prantsuse teel loomadega mingisugused probleeme oleks. Ja loomadest rääkides, siis siin on meil kanad. See on ka muidugi suhteliselt selline tavaline nähtus, et justkui sisened suuremasse linna, aga linna ees on ikkagi niisugune talupiirkond ja kuke kiremine ja kanade kaagutamine, et see käib kuidagi asja juurde. Minu meelest, isegi kui õigesti mäletan, siis Lyoni sisse minnes, justkui suur linn juba paistab, kohe kohal linnas ja siis on ikka niisugune väike kodukanala on veel vahetult ennem, et siin tundub see selline rohkem tavapärasem olema kui meil Eestis. Et meil jah, need kanad ja asjad kõik on ka olemas, aga need on rohkem ikkagi maapiirkondades. Pole autoromulates vist kunagi käinud. Ei tea, kuidas neid seal autos hoiustavad. Aga mina näen seda esimest korda, et autod on niimoodi metallpostide peal, ilusti üksteise otsas. Samas jah, miks mitte, et kui sul mingisugust juppi või asja vaja on, siis tead ju täpselt, kus midagi on. Aga üllatav, et siin külade vahel selline autolammutus on. Siis päev hakkab vaikselt ka õhtusse jõudma. Kell on 2:30. Kuidas me selle siis enam-vähem kokku võtame? Teine pool päevast on olnud maastiku mõttes täitsa okei. Selline metsa vahel, mõnus. Ei oska kohe midagi halba öelda, et ei ole selliseid suuri tõuse ja langusi, ei ole pikka asfaldit. Selline mõnus. Küll aga mida ei ole, on võib-olla kohvikud, mida võiks olla rohkem, aga samas täna on laupäev ja ilmselt osad neist on ka kinni ja seetõttu neid lihtsalt on siin vähem. Inimesi ei ole endiselt, mõned üksikud, peamiselt kes on mööda läinud, on jalgratturid, ehk enamus siis tõenäoliselt käivad selle giidi raamatu järgi. Mis veel? Ega ei oskagi rohkem midagi öelda. Ma arvan, et on paras aeg siin see episood kokku tõmmata. Jalutan veel sinna lõppsihtpunkti, kus peaks 52 kilomeetrit jääma lõppu. Ja siis vaatame, mida me siis homseks päevaks jätame ja kas ja mida me veel huvitavat näeme. Aga kuigi kui mul siin juba kaamera käes on, siis ma näen seda ühte Dacia autot siin. Dacia on päris populaarne
ma ei tea, kas nüüd siis terves Hispaanias või siis nendes külakohtades, millest mina olen läbi jalutanud, aga seda Daciat näeb siin oluliselt rohkem, teine tuleb vastu täpselt, ühest mööda teist vastu, näeb oluliselt rohkem kui Eestis. Et siin on nüüd mingisugune suurem seltskond bussiga tulnud. Aga no see selleks. Nagu ütlesin, lõpetame siis ära ja siis vaatame, mis veel silma jääb. Ja ma olen ka tähele pannud, et siin Hispaanias elekter liigub siin majade külge ja eks ta siis vahepeal peab maja küljes ka siit jooksma. Eks ta siis läheb nüüd üle õhu järgmise maja külge ja niimoodi ta siit liigub, et selliseid elektriposte nagu meil Eestis on siin on võib-olla vähem ja pigem kasutatakse neid maju rohkem. Ja kui kuskil naabril on vaja elektrit, eks ta siis kilbist hakkab mööda teiste maju tooma. Ja ei tea päris täpselt, kuidas see juriidiliselt siin välja näeb, aga täitsa paar korda olen näinud, et lihtsalt nipukad on tõnn maas, sellepärast, et keegi on jälle elektriga läinud. Ja siin on mingisugune punutud, punutud ei ole, aga mingisugune suur korvikene ja õlgadest müts on ka peas. Ei tea, mis see on või mida see sümboliseerib. Huvitav, miks see on vajalik olnud siia sellised ruudud sisse lõigata. Samas siin on mingisugune in memoriam. Ja siin samamoodi natuke meenutab nagu seda laudade stiili, mis me varem oleme näinud. Aga kas ta siis on lõpetamata olnud või? Midagi on siin igal juhul tehtud. Palju siis lõpuni on? 54,5. Kohe siis jõuab Melidesse. Siin on siis mingisugused palverändurite bussid. Päris täpselt ei tea, mismoodi see nende süsteem siin toimib. Aga väidetavalt neid palverändureid siis ühele poole või teisele poole sõidutavad. Sellepärast, et kas just seda sama, aga ühte bussitäit seltskonda ma ju nägin varem söömas, et ju nad siis teevad mingisuguse lõigu, saavad oma templit kätte, siis tuuakse nad kuskile võib-olla siia albergasse magama
niimoodi see asi siin käib. Ma arvan, et see ei ole kokku sattumus, et me neid busse jälle tükk aja niivõrd palju näeme. Tegemist siis on ilmselt natuke suurema linnaga, et siin jälle igasugused sulelisi värvaseid. Just vaatan Google'ist juhiseid, et kuhu ma jalutama pean. Ja siis tuleb välja, et ühe tärni hotell on see Albergue Apalpador. Vaatame ta päris siin kesklinnas ja võib-olla kõige ilusamas kandis ei ole, aga vast sellest pole lugu. See on ikka eriti mingisuguses väikses kõrvaltänavas. Alguses Google Mapsi juhatas, siis ma mõtlesin, et ei tea, kas peabki üldse siia keerama või mitte, aga näeme, et riided kuivavad, mis on märk. Ja ukse peale on ka kirjutatud siia täitsa õige nimi. Vaatame, kas lähme siit sisse või läpsi järgi tegelikult peaksid ümber nurga saama. Et siin samas saab sisse. Aga okei, ma panen praegu siis kaamera ära ja täiesti tavalised protseduurid. Sätime ennast sisse, vaatame rallit, teeme video, sööme õhtust ja homme on uus päev. Ma alguses mõtlesin, et ma rohkem ei salvesta, aga see on nii funky koht, et ma teen siia lõppu veel mõned klipid. See on siis see tuba. See on sellised rabast voodid. Kui tahta riideid kuivatada, siis saab need siia õue riputada. Ja eks siin lisaks nendele vooditele pärast jalutan trepiga alla, et siis on ka seda kraami näha. Aga õnneks saab siit samast voodi pealt siis laadida, mida paljud kohtades ei saa. Wi-Fi, lukustatavad kapid. Ja siit juba läheb alla, seda vaatame pärast, aga sellised natuke roostes, mis annavad iseloomu metallistrepid ja siis on igasugust sugust karikatuurset manti igal pool. Me vaatame siis mööda treppi allapoole. Siin on üks vahekoridor jalatsiterest. Siin on igasugust kraami. Suused kujukesed. Siin muutub värviliseks. No vot. Selline see oli. Nüüd igal juhul välja on vaadatud, otsin midagi süüa, nüüd on päriselt kõik. Tšau!